Irritata
Ora tota patria, de malo liberare, desidera.
quod ergo dominus, in civitate iniquitatem, et for traditionem, et exentebat manus suas ad populum, non credentem, et for traditionem, et tamen in ipsos expectans dicebat, Pater, in josce ibis, quia decidium, qui facium. Thank you.
optatem precipio, non latens fondum nelius, sed in deterius convenitis. Primum quidem pundentiendibus, vobis in ecclesia, adiocisoras esse interus, et ex parte credo, nam corpotet estresis esse, ut et qui probatisum manifesti fiat in vobis. Condemnientibus, ergo vobis in unum, jam non est dominicam cenem mandare. Unus quisque en suam cenam presumit amanducanum, et alius quidem nesturit, alius atem ibrius est. Nuncum domus non partis amanducanum et dipendum, aut ecclesiam Dei contemplis et confundis eos qui non habem, qui dicam voli laudo in potum laudo.
cetera altum cum venerum dispona. Thank you.
Oh.
Thank you.
Acceptabile sacrificium justitiae et oblationes et laudes.